Okthe, nangtum arong ta lang nangle ma? Oi ko Chungkreng, nangle detlo ma hem rit sop. Alang pu he, dak Borthoiso, Tingkrelangso, lapen Hongkram Borthoiso anta inglum laplo. Ni yo salong epipi ke, la dem alang ta thovang ma, Baithalangso along ta panglum thurthur det pute ko. Dem jongsi ketho pulote, Chungkreng, sorkar atum ta kerap nangji ko. Non hore ke hadi, YouTuber atum tu ke, amethang methang, ekdom mobile cheponpo, kauthai tum cheting laplap ho, lang long konat nat lo ne ho, ekon ne thekdunlong ulo. Kalang ma ko Chungkreng, noi ne ta mobile chonampo ko, OnePlus, Apple phone, lahai si chonampo ko ne ta, noi uthai dun upo ne ta. Choklo ko Pokthe, chingki ra nangnelo, apor alam do hu, lahai, non news piloklo, lang nang sena. Oi ta ente, lapen kadokave atum setame hadi, laso YouTube channel along, kanghon pen nang subscribe duntha lapen share iktha dei. Kardom.